Wolkom, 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 want dit is him dan, de grutte finale fan de Chill TikTok Race 2023. Litte we gjin momint ferlieze en gau sjen hokker team de grutte winner is. Je bestemming bevindt zich aan de rechterkant. Hey! Helemaal goed. Een QR-code. Dus laten we hem eens even scannen. Nou, wat zou het worden? Een TikTok-maatje. QR-code en skip, hey! Hoi Gaatje. Willem, ik heb wel warm, ja? Hey, Oostels even een plonsje. En wat dat dan? Hier? Dat zeg ik dan. Oké, let's go. Welkom op onze boerderij. We zijn zo blij dat je er bent en hebben zo lang op je gewacht. Ja, nou, naar Dokkum. Nog laatste, waarschijnlijk ben ik derde dan door het team. We zijn losers. We komen nou correct uit Gietjerk en gaan nou toch wel echt naar Dokkum. Ik denk dat wij als eerste winnen. Denk je dat wij meer punten hebben of zo? Dat denk ik dus ik. Nou, ik denk dat dus ik. Het komt super soepel bij u. Ja, klopt. Onze locatie is Subsqualle Dokkum. Als we gaan suppen, dan moet ik even mijn andere broek weer aandoen. Want die is vies. Ik heb dat nog nooit dienen. De molen. Ik zie ik een molen. En daar moeten we wezen. We zijn al in Dokkum. Wij nog net? Ik begrijp je frustratie, maar het zei nog niet. Want het gaat er in de TikTok race net al in de grond waar het als eerste aankomt. Het finale spul. We gaan het zien. Wij zijn eerst. Ik moet eigenlijk geen pissie. Ja, maar we moeten nog... We moeten nou het eindspul, Gaaske. Maar toch pissie. Het is toch net te filmen. De missen, de missen, de missen! De binnen het steltje losers. Ja, het wordt wel lang. Duren lang, je bent hier 4 minuten in. Helemaal net. Jawel. Is dat... Ik heb een punt. Nou, oké, Jochen. We moeten suppen. Gezellig. Hey, je bent eerst. Zeker, kom op, hé. Super cool. Ik krijg nog een bericht van Reinoud. Omdat Gijske en Willem als eerste aankomen in Dokkum, mij ze alvast oefen je mij het suppen. Een supreis naar Dokkum. Gast wat zin in, guys. Fantastisch, ik ben droegbleur en dan ben ik straks nog weer. Ja, ik val er sowieso in, hoor. Nou, ik zou zeggen, neem je hem 8 minuten om te oefenen, een beetje balans vinden en zet hem op. We zijn lekker aan het oefenen, joh. Straks vallen ze in het water. Oh, wat is dit vreselijk. Zit je stil? Ah, dat doet dat nog maar net. Net geen steen, want dat valt. Allebei op de knibbels en gewoon go. Dat doet ik net steen, toch? Nee. Nou jongens, je hebt al even oefenen. Ja. En wat denk je? Wordt het wat? Nou, als ik dit zo zie, dan denk ik het weer makkelijk. Hey, ik heb nog een laatste boodschap van je, dus ik zou zeggen, hartje goed. Oké. Jennifer en Hieke mij als eerste starten. Ja, die is nou echt net op. Ja. Goh, wat Het was nooit dat wij één grote opdracht net hebben. We hebben net hier de helle. helle. Je met de 4 seconden letter start als u. Bent je er klaar voor? Ja! Hij is een mooie race dan. En hier het jou dan maakje. Ballen aan de kant. Jennifer en Hieke mij als eerste starten. Go! Ja! Willem en Gijske zitten de achtervolging in. Ja, kom, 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 kom! Het draait. Onder de rug op. Kom op, Hieke! Er zit een hurde wien. Jasses. Dus het is echt oortje van beide teams. Oh! Nee, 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 nee! Oh! Ik wil hem tegen. Nee, wij weer vallen verder! Je moet het ook doen! Echt, nou, we winnen erin. Dat is vals! Uh-oh. Gijske en Willem gaan het orenteam intussen inhalen. Echt heel erg vals. Oké. Waarom draaien we net? Nee, ik is het ver! Dat mag ook goed draaien. Ik doe gewoon best! Ja, wij zijn gewoon lekker in de Curaçaose We hebben mooi in elkaar. Oké, ik ga draaien. Dan een opvallend moment. Jennifer en Hieke die keren te petit weer om naar de finish. En ze nemen dus op deze manier de vastsprong. Maar, mij dat wel. Nou, dat is toch niet eerlijk? Ja, Dit is hallo. cool en moeilijker. Maar wij hebben in een boot aanknald. Ken het meer. Ja. Wat? Geiske en Willem hadden gongen flink in en witten toch het oare team noch yn te heljen. De hele dag is weg hier en dit is het laatste moment. Dit is het moment. Tot het laatste puntje. Rechts aan de kant. Ja. Wat een race! Nog best, Geiske en Willem. Kom op! En wel, ja, gefeliciteerd. Hier, hè? Nou, ik vind het echt heel knap hoeveel punten je verzinnen hebben met al de tussendwarpjes en alle opdrachten. Ja. Dus daarvan vind ik gewoon. Dankjewel, Chapeau, dankjewel. chapeau. Die een prachtige TikTok-race werd. Ja. Ja, We hebben ervan genoten. Ja, absoluut. we hebben van alles pensioen, alles mooi maken. Ja. Vond je het nou geweldig om dit te zien? Like, abonneer en dan zien we je waarschijnlijk volgend keer gewoon weer, toch? Ja. Yes. Voor een nieuwe battle. Battle.